2024 bisi kasam thangi 2025 bisi katal lamsok laikya hayung hani lukurok o bisi katal ni pulani shalmari wono greng thayo laharpati mani mangpli rok kasawi fekya obahekino bisi katal ni shalo kidimasingsa laharpati mung tom electronic auto malkhung laharpati mung patika chandir bazane sime Julai bari Sosiram bari khaksam Baptist Church biskango Julai bari ni sabrom phajing thangi tongmani belaikino dojak ni bagai malkhung Philjagwi thangka tei bolong bisingo sukrop jaktei engikha tom bisingo kajak tongo Khorokba o Khorokba ni bisingo Khoroknwi belaikino sak Derakha sak duko mankha yaklo Julai bari sak hamno gotlangi thangka khaksam Baptist Church ni lukurok tei malkhung number eba tom malkhung number engkha DR08A3482